Luka 23 verse 34. uYesu phaa uthi mabaxolelwe abantu abambulalayo ngoba bayazi le nto bayenzayo. Kutheni nje sithi mabaxolelwe nje? Eneneni uYesu uyayazi ukuthi abantu abamazi uba ungubani yena, bawugqima, abazenzi, baqhutywa nguSathane uba bangamazi, bangafuni nokumazi. And then ke ngoku bambulale bengayazi into abayenzayo, bathi bona bayalungisa. Ndake ndabona into ebuhlungu isenziwa ngumntu kwenye indawo, sise Eliribe eRhanyani kuseLesotho, kwilali yaseRhanyani, kwi-district yaseLiribe, kwilizwe laseLesotho. Ngo-2016 bekukho inja erakayo phaa itya izihlangu. Umnikazi wayo ebenazo ezinye izinja, zaziyi-6 ngale hlanyayo, but erakayo le. Lo mfana into ayenzayo, wakhulula zonke izinja eziyi-5, wafunza le eyi-1 le erakayo, zayitya zayibulala. Bendithule ndibukele ngeli xesha ezinja zifunzwayo uba mazitye lenye, zayitya zayibulala. Ezaa zinja ndixelele ukuthi ezaa zinja ziyayazi na into eziyenzayo? Aziyazi. Uba laa nja ibikwazi uba i-understand ukuthi ezi zinja ziyazi le nto ziyenzayo, ibizawucela mhlawumbi kuThixo uba uThixo makazixolele ezaa zinja. Kutheni ndisenza umzekelo ngenja? Ngoba kaloku ndicinga ukuthi laa ntlungu ibisenziwa ngumntu ebulala inja, ethuma ezinye izinja, intlungu eyenziwa nguSathana emntwini esebenzisa abanye abantu, ebafunza okwezinja uba mababulale uKrestu. Bambulala, bamhlasela nganobomi, bambulala. Okay, uthini ke uYesu yena? Uthi mabaxolelwe ngoba bayazi le nto bayenzayo. uYesu yena ulithatha phi igunya lokucela uba uThixo enze ukuthanda kwakhe? Ngoba kaloku xa usube usithi ikhothi mayimxolele umntu, uthi ikhothi mayenze ukuthanda kwakho, and ukuthanda kwakho kukuxolela, right? And uthi wena makaxolelwe, right? Uba ikhothi ibuza kuba simthini ke lo moni, simgwebe kuba wone wena lo, simgwebe okanye simxolele, uzuthi wena kwikhothi hayi makaxolelwe ngoba kayazi. Ikhothi kaloku ijonga okulungileyo, ayigwebi kuba naku kwikhothi nalo igunya, no, ijonga okulungileyo nokufanelekileyo. Ifuze uThixo ikhothi. Mamela uThixo ke ngeli xesha unyana wakhe ecela ukuthi umgwebi omkhulu onguThixo uba angabagwebi abantu. uThixo khangathi hayi ndiza kubagweba. No, uye wamamela, kaloku nguye owoniweyo, nguye obuleweyo. Igunya oluthatha phi yena uYesu? Irayithi uyithatha phi? Imvume. uYesu unawo amalungelo, unawo amalungelo akhe uYesu. And amalungelo kaYesu ngala amalungelo sinawo thina balandeli bakhe. Kuphela nje xa simamela uTata osezulwini. Malungelo mani la sinawo? Ngoba simcele uTata osezulwini ngomthandazo uba asithethelele
asilwele, asigwebele okanye angasigwebeli. Njengoba uYesu wazicelela ukuthi tata sukundigwebelela ityala aba bantu ungabagwebi, yeke nje le bethe ngoyabo. Khawuve nje umntu ebulawa kabuhlungu endaweni obakhale kuThixo, uThixo ndithethelele, uthi Thixo sundithethelele, bayeke. Ungubani ke wena onothi xa ukhalaza ukhalaze kuThixo uba Thixo gweba iintshaba zam, mabafe abandibulalayo? Hayi, ayiyo indlela yokuthandaza. Indlela yokuthandaza ethobekileyo kukuthi iintshaba zakho mazixolelwe. Umthandazo ongcwele ukuthi iintshaba zakho mazixolelwe ngoba ziyazi into eziyenzayo. Uzicelela ubomi uba maziphile, maziphumelele, mazibe nako ukutya, mazifumane imisebenzi, abantwana bazo mabafunde baphumelele ngoba ngabantu kaloku. Ubasikelele abantu. Jonga uYesu usikelele abantu abambulalayo uthi mabaxolele. Xa ujonga phaa kuYuda 9, ncwadi kaYuda sahluko 1 verse 9, phana kuthetha uYuda. uYuda ngomnye wabaninawa bakaYesu ngokokuzalwa. Uthi uYuda, nangona ephakamile uMikhayeli ephethe ingelosi xa wayexambulisana noSathane ngesidumbu sikaMoses, akazange amgwebe ngamazwi arhabaxa. Wathi uYehova makakukhalimele. Uyayazi uba loo Mikhayeli athetha ngaye uYuda ubona ubani? nguYesu Kristu lo. Kaloku uYuda umazi kakuhle uMikhayeli, ngoba kaloku uYuda ngomnye woonyana bakaMariya abolekela uYesu ngokwasenyameni. So umazi kakuhle uMikhayeli uba ngubani, wayehlala naye, umazi kakuhle and walazi negunya nalo kuba ungumphathi wengelosi. Kanti yena uYohane ke yena phaa kusahluko 1 iverse 1 ithi ke phana ulizwi wayekhona ekuqalekeni, zonke izinto zidalwe nguye or zidalwe ngaye futhi zidalelwa yena. Phaa kuverse 14 iphinde ithi ulizwi lo waba yinyama, waba ngumntu, wahlala phakathi kwabantu, enothando, enobuqaqawuli nozuko obufana nobukanyana kaThixo kuphela kuzelweyo. Ulizwi waba yinyama, waba ngumntu, wahlala phakathi kwabantu. Kubani wake wasuka ezulwini weza emhlabeni? AyingoYesu? Nguye. Okay. Kutheni kusithiwa uYesu udalile nje? Kusetyenziswe yena xa kwakudalwa. Ngoba kaloku vele injalo kuthethwa into eyiyo vele. uYesu nguye odalileyo. Uyabona uba uYesu usiphakamele kangakanani? Intoni ke angayaziyo? Jonga uyabulawa. Umntu odalileyo uyabulawa. Iza njani into yoba udongwe libuye libulale umdali walo? Ungenza abantu wena ngodongwe bajike bakubulale? Uyabona uba uphakame kangakanani na uYesu kaThixo? Ngoba kaloku akekho umntu onowudala into ize ijike imbulale, avume yena uba mayindibulale. uYesu unawo wonke amandla awanikwe ngutata wakhe uThixo uba adale izinto njengoba ezidalile vele. Ivani ke ngoku ukuthi uYesu uyavuma ukuthi izidalwa zakhe zimbulale. Esinye isidalwa sakhe esikhulu uYesu Kristu nguSathane. Ayisisona esikhulu vele, qha sesinye zezidalwa ezihamba phambili ekwenzeni ububi ngoku. Esasidalwa sidalwe nguKristu, ngoba xa ufuna uMakolose esahluko 1 verse 15 ukuya ku-17 yatsho phaa ukuthi
inoba zintoni ezo zinto ezidalwe, inoba ziyabonakala okanye azibonakali, iithroni, ulawulo, oorhulumente, amagunya, adalwe nguYesu. Izinto ezibonakalayo nezingabonakaliyo, ucinga ntoni ke ngoku? Amagunya awekho obomnyama, kuthiwe kaloku wonke amagunya adalwe nguye. Uburhulumente abukho na obubumnyama, obukaSathane? Bukhona. Budalwe ngubani? No, uSathane akabudalanga uburhulumente. Into enayo ubusebenzisa kakubi yena, ayinguye i-founder, no, i-creator ayinguye. uSathane udaliwe, unawo umphefumlo njengathi, uyaphila, usisidalwa, uyingelosi. Kangoba kuthiwa uyinyoka, uyingelosi uSathane, uyinyoka. Asazi ke ngoku kwenzeke njani. Mhlawumbi njengoba ndiqhubeka ndifunda nam ndizathi ndazi uba kwenzeke njani uba ingelosi ijike ibe yidragoni. Inamba, ngoba kaloku phaa kwiScale 12 phaa kuvesi 7 phaa kuyatshiwo ukuthi inamba enkulu yalwa noMikhayeli ezulwini. Phaa kuvesi 9 kuthiwa inamba le inyoka yakudala, le ebizwa ngokuba ngumtyholi, uSathane. Asazi ke ngoku kutheni uThixo esicacisela uba uSathane uyinyoka njani, ngoba kaloku uSathane udalwe eyingelosi. Yoba abe yinyoka asazi uba yenzeke njani. Mhlawumbi xa siqhubeka sifunda sizawubona uba kwenzeke njani ukuthi esidalwa esiyingelosi sijike sibe yinyoka. Asazi. Kodwa into ebalulekileyo kuba masazi ukuthi uMikhayeli lona onamandla, lo wayesilwa noSathane, ikwangula Yesu wayesithi aba bantu mabaxolelwe ngoba bayazi le nto bayenzayo. uMikhayeli ngumphathi wengelosi, mkhulu kakhulu phaa emazulwini, akanantanga phaa. Umntu omdala kuye nguThixo qha, akekho umntu omdala kuye uMikhayeli. Nalapha emhlabeni uSathane uzenza mkhulu, kodwa yena uSathane akamelami uMikhayeli. uSathane ndingamfanisa nantoni na bethuna? Ndingamfanisa nempukane enkomeni. uSathane mncinci kakhulu kuYesu. uYesu unjengoThixo kuSathane. uSathane unjengesidalwa, isilwanyana kuThixo. Isilwanyana sazi ntoni kuThixo? Ngeke umntu ndiyambona, umntu uyamazi uThixo, yes, right, but uSathane yena ufana nesilwanyana kuYesu, and uYesu yena ufana noThixo kuSathane. Why ndisitsho? uYesu kaloku nguye omdala odale lengelosi, kusetyenziswe yena uYesu. Ngokusho kwaMakolose chapter 1 verse 17 no 16, kusetyenziswe uYesu ukudala zonke ezinye izinto, inoba ziyabonakala okanye azibonakali. Lulawulo, uburhulumente, iithroni, amagunya even nakaSathane. uYesu ebedale amagunya kaSathane for injongo yoba uSathane alahlekise? Hayi, uSathane akadalelwanga uba alahlekise, nguye ozikhethele ukulahlekisa. Igunya nalo uSathane lidalwe nguYesu, kwayena udalwe nguYesu, noburhulumente budalwe nguYesu. And then ke ngoku uSathane wabona ukuthi eli gunya nalo makalisebenzise kakubi, indalo kaThixo ayisebenzise kakubi. Akhona amadoda adaliweyo apha emhlabeni akadalelwanga ukuthi enze ezi zinto azenzayo, umhlawumbi athandane namanye amadoda. Akadalelwanga loo. Ngubani owadalileyo? nguThixo owadalileyo. Kodwa ke ngoku ivela phi inkanuko
yoba athandane namanye amadoda isavela kwakuThixo. Othi ivela kwakuThixo makaze nevise. Othi ivela kwakuThixo makaze nevise. uSathana wenza nantoni na ephikisana nomthetho kaThixo wokuziphatha okuhle. Ubuholi uyabulwa ngandlela zonke uSathana, ufaka ubumdaka. Ukuziphatha kakuhle uyakulwa ngandlela zonke uSathana. Umcaphukela kakhulu uThixo. uSathana ucaphukela uThixo, ucaphukela uYesu Kristu. Akafuni nova ngabo, akafuni noyibona into ehambisana nevumelana noYesu, akafuni noyiva. Bona umsindo kaSathana xa wayehlasela uYohane uMbhaptizi. uSathana wahlasela uYohane uMbhaptizi. Isizathu kukuba uYohane uMbhaptizi ebekhwaza entlango esithi abantu, hey, kuqukani, kuqukani, khani kuquke. Bakuquke kubani? kuSathana. Uthi mabayeke indlela zabo ezimbi. Ezikabani indlela? EzikaSathana. uSathana wayengamboni, wayembona. Uba yilo uthi abantu mabasuke kum, ngoba kaloku indlela zimbini tata emhlabeni, indlela kaKristu nendlela kaSathana, xa ayikho enye. So xa usithi abantu mabaguquke uthi mabasuke phi? Mabasuke kuSathana, basuke ebumnyameni baze ekukhanyeni, basuke ekufeni baze ekuphileni, basuke endlaleni baye entlutheni, basuke ezingxakini baye enkululekweni. uSathana wamcaphukela uYohane uMbhaptizi, wamcaphukela kakhulu, kangoba nathi sonke emhlabeni uSathana uyasicaphukela. Ngeke ayeke futhi, uzawuthi ayofa uSathana ecaphukela bonke abantu bakaThixo, bonke. Uqale wacaphukela uThixo, wacaphukela unyana wakhe, ucaphukela zonke izinto ezihamba noThixo, yonke, noba yinkulu noba yincinci noba yinjani, into ehamba noThixo akayifuni noyibona. Nomsindo uSathana ngahlasela nanini na nanjani na, uyahlasela vele, not anga uhlasela naphi nanini nanjani, akakhathali. Kodwa uThixo wethu uyasicenga, usibonisa indlela ukuthi singalwa njani naye. iBhayibhile iphela sisixhobo onokufundiswa, i-training yokulwa uSathana. Ufundiswa eBhayibhileni ukuthi umlwe. Ngaphandle kweBhayibhili awunawukwazi ukukholelwa kuThixo. Ngaphandle kweBhayibhili awunawukwazi uphikisana noSathana. Ngaphandle kweBhayibhili awunawuyazi into oyikholelwayo, awunawuyazi tu. iBhayibhili yodwa incwadi ekhoyo emhlabeni emela uThixo, yincwadi emela igama likaThixo, ngumlomo kaThixo athetha ngawo nawe emhlabeni. Uba uyafuna ukumamela uThixo, vula iBhayibhile umamele, uThixo uza kuthetha. uThixo uza kuthetha. Usenothandaza, ucele, uwedwa nje endlini, uthi Thixo ndicela uthethe nam ngelizwi lakho elithobekileyo, undincede ndikwazi ndikuve, undincede ndikumamele. Ufunde iBhayibhile, ndiyakuxelela, andikubuzi, uzawumva uThixo, uThixo onembeko, uThixo onenyani, uThixo onobubele nothando, uThixo ongagungqiyo,
uThixo ongaguquguqukiyo, uThixo ongena kuxoka, ethetha nawe, ekuhlonipha, esebenzisa iBhayibhile. Uzawuva uthando, imfudumalo, ububele obungenamlinganiselo bukaThixo ethetha nawe ngesibhalo, iBhayibhile. Akulumkisa, akubonisa uba yintoni ofanele uyikholelwe, yintoni ongafanelanga uyikholelwe. Zikhona nezinto ezimbi eBhayibhileni kufuneka uzive ukuthi kuthiwane ngazo. Ingaba kuthiwa zilungile? Ewe, amadoda ebenabafazi abaninzi. Ithini iBhayibhile ngaloo nto? Ithi ilungile. Amadoda ebebulala, amadoda ebedlwengula, amadoda ebesenza izinto ezimbi, iikumkani zakwaSirayeli namaSirayeli. Uthini uThixo ngezo zinto? Uthi zilungile na? Sikhona uba khona eBhayibhileni, kodwa kufuneka sive uba kuthiwane ngazo. Utywala bukhona eBhayibhileni, kuthiwane ngabo. Isondo, isex, ikhona eBhayibhileni, kuthiwane ngayo. Kuthiwa mayenziwe njani, ngobani, nini. Emtshatweni ngabantu abatshatileyo kuphela, emtshatweni. Ukumamela uThixo, ubulumko, kukufulathela uSathane. Akho nzima ukumamela uThixo, kulula, ngoba ufunda i-direction, uba indlela ihamba phi, ube sewulandela indlela. Qha ayikho enye into. Uba kuthiwa uphuma ngapha, ulandela indlela. Kukulandela nje indlela, qha ayikho enye into enzima. Caba ngoku xa ulandela uThixo kuzawufuneka uhlukumezeke, ube ne-stress, ucinge nzima, ungalali, uyitye. Ayikho loo. NguSathana otshoyo, uyaxoka, exoki, uyonwaba. Ulonwabo lokwenene lukuThixo. Uyonwaba xa ukhonza uThixo. Awuzoyiki izithunzela neziporho noothikoloshi. Uyayazi ukuthi zonke ezo nguSathana needimoni zakhe. Ebusuku xa ulele, uyakwazi uba uSathana needimoni zakhe bakuqhathe, bakuxelele ukuthi heyi, nabo bani bakowenu abaswelekayo. Kutheni kungathetha aba abaphilayo nje, kuzothetha abaswelekileyo? Xelela uba kutheni kungathetha aba abaphilayo. Baninzi oogogo mani abaphilayo noomadala bakhona. Kutheni bona bengezi emaphupheni usiza abaswelekileyo? Intshumayeli 9:5 ithi abafileyo abazinto. Kodwa mna ndiqinisekile ukuthi uSathana inintsi into ayaziyo. uSathana uyamazi utata katata. Uyamazi ukhokho wam uqala kum ukusa ku-100 nakugqitha. Uyabazi bonke. Nanokuthi njengoba mna ndizibiza uba ndingumni kabani, yena uyayazi ukuthi uyayazi loo nto leyo uSathana. Uyazi kakuhle. Kulula uba kuqhathe. Kulula uba kuqhathe. uSathana uyayazi indlela ekusindisweni. Uyayazi. Yile ayivalayo ukuthi singahambi kuyo. Uthi imbi okanye bubuxoki. Yiva ngoku thina abantu bamnyama sinento efani, sinesigezo, impambano. Thina abantu bamnyama sinesigezo nempambano eyokuthi ilizwi likaThixo elingcwele yinto yabelungu. Abelungu abayazi iBhayibhile, ngencokole nabo. Amxelela umlungu iBhayibhile akayazi, kodwa kuthiwa yeyakhe. Ayiyo yakhe, lilizwi likaThixo. Ayiyo yakhe. Abayazi abelungu iBhayibhile. Uke wabona apha emabandleni kukho umfundisi omnyama, kukho amarhamente abelungu. Kutheni nje abefundisi bethu yonke indawo engengobelungu nje? NaseAmerika wawufika kwezinye indawo emabandleni,
ii-elder zalapho ngabantu abamnyama, abelungu ngamarhamente. Kutheni ke kusithiwa okay, yeyiphi ivesi noba inye ebonisayo ukuthi hayi le incwadi yona yinto yabelungu? Yeyiphi? uThixo mnye ngoweentlanga zonke. Akekho uThixo wamaXhosa, owamaPhuthukezi, owamaPhilippine, owama-India. Akekho. Uba uthi ukhona uThixo wamaXhosa, ndikuxelela namhlanje bubuxoki. Akekho. uThixo uyi-one. uYesu Kristu uyi-one. uMoya Oyingcwele uyi-one. ukholo luyi-one. mnye uThixo, lunye ukholo, mnye uMoya Oyingcwele. Sizintlanga zonke sikholwa kuThixo oyi-one. Yena uThixo akohlukahlukananga, sithi abahlukahlukaneyo. Sidalwe nguye ngenjongo, agqiba wasinika umthetho phezu kwaloo nto uba kufuneka siphile njani sizintlanga nje. Awunothi xa ubona iChina uthi linothixo walo. Alinathixo walo iChina, linothixo ongowakho. Usube uziqhatha xa ucinga loo nto. Nalo sube liziqhatha xa licinga uba lona linothixo walo olidalileyo somewhere. Umntu uyi-one. Ihlabathi liyi-one. Liyi-one ihlabathi. One. Abantu badalwe ngendlela ezohlukahlukeneyo ezingafaniyo njengezilwanyana. Zinintsi iindidi zeentlanzi. Iindidi zeentlanzi zonke zidalwe nguThixo oyi-one. Zinintsi iindidi zeentaka, zonke zidalwe nguThixo oyi-one. Iindidi zeembovane zidalwe nguThixo oyi-one. Akukho Thixo odale intlanzi ethile omnye wadala intlanzi ethile. Njengoba nezinja zizindidi ngeendidi, ungathi xa ulapha eAfrika ubona izinja ezizindidi, xa uwela usiya koomaMexico, koomaAmerica, ziindidi ngeendidi zezinja. Ezintle, ezinkulu, ezincinci, ezidetyi, ezidweni. Zintle. Neenyoka zizindidi ngeendidi, zinkulu, zincinci njalo. Nabantu bazindidi, bazikhala, bade, bafutshana, bakhulu, badweni. Uyabo? Badalwe abanye baneendevu, abanye abanazindevu. Badalwe nguThixo oyi-one. Akekho uThixo odale abantu abathile aze omnye adale abathile. Uba uthi wena ukhona uThixo wamaXhosa, ndikuxelela straight andiyithandabuzi, uyaxoka. Uba ubungayazi loo nto, uxolo kuwe. Khawuyiphande, uyiphandisise ujonge uba umntu udalwe nguThixo othile, omnye wadalwa nguThixo othile. Uyazikhethela wena uba ufuna ukukholelwa kuThixo owuphi. Ufuna ukukholelwa kuThixo owakho. Akekho owakho. Akekho uThixo wakho ze omnye abe nowakhe. Ayikho loo nto. uThixo uyi-one ukubo bonke, uphakathi kwabo bonke. uThixo akabonwa, ngoyena Thixo lo ngabonwayo. Ndimcacisa ngegama, ndimcacisa ngendlela zizo. uThixo ongabonwayo akabonwa. uThixo ongaziwayo akaziwa. Akafi, akaboli, uphila ngonaphakade. nguThixo onwabileyo. iBhayibhile imcacisa ngolo hlobo, nguThixo onwabileyo. Akoyiki nto, akoyiki kwangonyama, akoyiki kufa. Akanaxesha, akaphelelwa lixesha, akabalelwa uba heyi lixesha elingangoku. Akanaminyaka,
akanayo ilimithi yeminyaka uba uneminyaka ekho. No, akanasiqalo, akanasiphelo. NguThixo owenza into afunayo ukuyenza nanini na, naphi na, nanjani na. Ngumdali wezulu nomhlaba, imvula yakhe, umphefumlo ngowakhe, unalo igama. Igama lakhe libizwa ngesiHebhere linobumbabane. Andisazi isiHebhere, kodwa uThixo usenzelele into yoba malufike olaa gama lwakhe nakwezi zethu iilangweji. Baqale bamtolika, balikhuphela kwi-English, bathi Yahweh, kodwa Jehova nguYehova, igama elithetha ukuthi ubangela kwenzeke. Lisuka kwisiHebhere, ubangela kwenzeke. Mhlawumbi njani uba yiloo nto afuna ukuba yiyo, okanye wenza loo nto afuna ukuyenza nanini naphi na. AmaXhosa athi ngusomandla, uThixo unamandla wonke. Modimo ya matla ohle ka Sesotho, uThixo wamabutho. Amabutho zingelosi ke amabutho. Alikho neliphi na ibutho elikhulu ukugqitha elikaThixo, alikho. Awekho amabutho amakhulu nanamandla ukugqitha amabutho kaThixo. Abantu banawo amabutho wabo emhlabeni. Nengelosi enguSathana inawo amabutho wayo azidemoni, kodwa iyadlala. Ayiveli nangephondo kumabutho kaThixo. Amandla uThixo anawo, nendlela uThixo aphakame ngayo, strong ngayo. Sathana ikwekwana, mhlawumbi nekwekwana indala, andimazi uba uyintoni. Into engekhoyo, uyinto engekhoyo. Kodwa ububi abenzayo, uThixo umyekile, umjongile, umbekele ixesha. Akawuxuthi umphefumlo wakhe, umyekile uba aphile de kufike ixesha elifanelekileyo. Yabo. So umenzi bubi, ungabukhathazeka xa ubona umenzi bubi eqhubeka ephila. uThixo umyekile, noThixo wakhe umenzi bubi uSathana uyekiwe naye. Imiphefumlo yonke neyengelosi neyabantu imiphefumlo kaThixo. Utsho njalo 1 John chapter 5 verse 19. Eneneni singaba kaThixo, kodwa ke kulawula bani emhlabeni? uSathana. Sinemiphefumlo thina esinikwe nguThixo, inoba siyamlandela okanye simlandeli. Naye uSathana unomphefumlo awunikwe nguThixo. Uyaphila kaloku uSathana, usisidalwa somoya esiphilayo, uyingelosi. uSathana uyaphila naye, angabulawa naye afe, and useza ubulawa vele. Kutshiwo asazi nangoku noba sebanjiwe okanye sezawubanjwa. Kuthe uzawubanjwa for 1,000 years, for iminyaka eyi-1000 uzobanjwa ayejele iminyaka eyi-1000. Ya, umuntu wake waya ejele uyayazi uba ijele akho mnandi. So kwijele kaThixo ke kho mnandi kakhulu. uSathana uzobanjwa iminyaka eyi-1000. Loo minyaka eyi-1000 uzoyigqiba engasebenzi. Asazi ke iidemoni zakhe zawube ziphi, ngoba kaloku akunawubanjwa yena yedwa. Ngoba kaloku phaa ku-Ezekiel 12 phaa ku-verse 7 uSathana ebesilwa noYesu phaa ekunye nezidemoni, naye uYesu esilwa enomkhosi wakhe wasezulwini. uYesu nomkhosi wakhe boyisa uSathana, bashiyeka bona uYesu nomkhosi wakhe phaa ezulwini. uSathana yena nomkhosi wakhe phaa ku-verse 9 walahlelwa apha emhlabeni. Ngokuqinisekileyo ngeli xesha abanjwayo uzobanjwa nomkhosi wakhe.
akazubanjwa yedwa, uzobanjwa nawo kaloku. Cinga ke abalandeli bakaSathane bazothiwani kubona? Ucinga ntoni? Cinga ukuthi bazawuyekwa, bayekelwa ntoni? Abalandeli bakaSathane bayekelwa ntoni xa enebanjwa? Namntu kuza kuyekwa. Hayi, uba ungakwicala likaSathane qiniseka uzobhubha. Kawunokumswane omntu not owegusha. uSathana nabalandeli bakhe abathakathi nababulali namaxoki amasela nabantu abenza izinto iwesi amadoda alala namadoda avumayo ukulalwa empundu, abantu abafebayo. Uba ke uyimamele le video yam, ndiyakucela uba uyindoda elala namadoda, khawukhe uthethe noThixo mani. Usaphila uyazibona ukafi. uThixo ngowabaphilayo not abafileyo, njengoba uSathane esixokisa esithi uThixo uthetha nabafileyo, uhlala nabafileyo. Izidumbu aziyi ezulwini, akho semoshwari ezulwini, akho semoshwari. Akuyi sidumbu, akuyi moni. Umoni onguSathane wagxothwa pha, ulapha emhlabeni usixokisa thina. Uthi aboni baya pha, uyaxoka. Uthi abafileyo baya pha, uthi xa ebulala abantu apha emhlabeni baya pha ezulwini, uyaxoka. No, akuxoki wena mntu kaThixo, kuxoka uSathane kuwe. Uba ulala namadoda, ndiyakucela, awudalelwanga loo nto. Cela uThixo akuncede uphume kuloo mkhwa ombi ofana nokutshaya. Kaloku utshaya akudalelwanga uba utshaya, kodwa uye unqanqatheke ungene kuloo mkhwa ungaphumi. Kodwa ndake ndatshaya, ndathandaza, uThixo andincede ndiphume. Zikhona izono endingekakwazi ukuzoyisa nangoku, ezinye zazo ubuthathaka bomzimba. Ndike ndithandaze, ndimane ukuthandaza, ndisezawucela uThixo xa ndisaphila. Nawe ndicela dibane kunye nami emthandazweni, ucelele umntu wakowenu, ucelele itshomi yakho, ucelele umntanakho, ucelele umzali wakho, ubahlukane namadimoni amlawulayo. Umfazi wenzela uba makatshate nendoda qha, not atshate nomnye umfazi. Indoda enzela uba mayitshate nomfazi, not itshate nenye indoda. Bubudimoni, bubudimoni, makhathale noba kuphi, bubudimoni, bubudimoni. Uba uyafuna ukuthi uThixo akusindise, akuncede kolu lawulo lukaSathane, mcele, thandaza. Akunyanzelekanga uba uyozihlaza ezithivini okanye uyozihlaza koointanethi okanye uyozixela. Thandaza, cenga uThixo, cele uThixo. Uba uyafuna, uba awufuni ukuphuma ke, hayi ke awufuni, noThixo enamandla nje ngeke akunyanzele, kodwa ekugqibeleni uza kugweba. Noba uyandicaphukela, ufuna ujongana nokuthi ndihlala phi uze undonzakalise njengoba uSathane efuna, akho ngxaki. Vele this is a war, lidabi kaloku. uKristu uthe ndizise ikrele emhlabeni, andizisanga luxolo. Njani? Ngoba kaloku abantu abakholelwa kuKristu azifunwa iinkolelo zabo ngabantu abakholelwa phi? KuSathane. Abantu abakholelwa kuSathane abazifuni izinto zabantu bakaKristu. Into ezithethwayo neento ezenziwayo nesimilo sobuKristu asifunwa ngabantu bakaSathane. Isimilo sikaSathane asifunwa ngabantu bakaKristu. If ndithetha isimilo ongasifuniyo mhlawumbi esikaKristu, yazi ke ukuba ngumntu kaSathane.
Uba ke uvingathi zizinto zikaSathane ezinto ndizithethayo, ndixelele uba njani. Nkosi, ndiyacela nisubscribe, nilike, nishare ukwenzela ezinye izinto endizithethayo zifike nakwabanye. Ngaske uThixo akusikelele.